Chin Thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 18 tlawngkai ni hnih ni zanlam thuthang laibu phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu inn hmun zuar a duh lo ruangah a pasal in electric in a tawk that, a serh tiangah electric in a tawk. Malaysia ram Kelantan ramkulh ah daan lo ih um Kawlram mi mi pariat an kai lala ih, Johor ih thawngto ṭheh zomi Kawlram mi mi 100 pawl cu Yangon ah an kuat tlung. Chin artist pawl in tilik harsa pawl hrang show tuah in bawmnak an hawl ding. Rihkhawdar le Ṭio nor dingin ralhrang pawl tim an tuah, mipi neihmi mawṭaw 50 le an hmang tum. Mugaung peng Inchingkung khua ah do-awknak a sosang ih ralhrang kuttang ih SNA ralhrang pasarih hnak ih tam an thi. Spokesperson Daw Khaing Khaing Su cu President Office thuneitu ah a sinak a kai so ti pawl an si ding. Inn hmun zuar a duh lo ruangah a pasal in electric in a tawk that, a serh tiangah electric in a tawk. India ram Uttar Pradesh State Rampur ah Isra timi pacang pakhat cun a nupi cu inn hmun zuar a fial leuhleuh. Inn hmun zuar a fialmi hi a nupi Nasiel in pasal a neihnak ihsin a rocomi inn hmun, a hmin rori ih ummi inn hmun a si. Nupinu Nasiel cun, "Ka inn hmun ka zuar lo ding, kan fale hmailam hrangah ka ret ding," tiin a pasal Isra cu a el ṭheu. A pasal Isra cun, "Na inn hmun na zuar lo cun ni khat khat ah ka lo that ding," tiin a hro ih kut a thlak ṭheu. Uttar Pradesh palik hotu cun Isra hin a nupi inn hmun zuar a fial thei lo ruangah electric in a tawk that. A nupi taksa hmun paruk lai ah electric in nawkkangnak hmuh theih in a um. A serh rori khalah electric in a tawk a si, tiah a rel. Palik lam cun a nupi thattu Isra cu thubuai an tuahsak ih an kai tiah an tarlang. Isra le Nasiel hi kum 15 lai an nei aw zo ih fate nunau pathum le mipa pakhat an nei a si. Malaysia ram Kelantan ramkulh ah daan lo ih um Kawlram mi mi pariat an kai lala ih Johor ih thawngto ṭheh zomi Kawlram mi mi 100 pawl cu Yangon ah an kuat tlung. Malaysia ram Kelantan ramkulh Kelantan tiva tlang tluan ih daan lo ih luhnak lamzin pawl ah Malaysia ih ra luttu Kawlram mi mi pariat telin daan lo in hnaṭuannak ṭhawntu mi 20 pawl cu an kai ngah thu Malaysia ram ih thuneitu lam in thusuahmi in theih a si. August ni 12 le August ni 14 zinglam ah Malaysia ih tipi zin kilkhawitu pawl kom cun thuthang an theih ve tein Kuala Besar khua kiang ih Kelantan tiva ah meisa mit in mawngmi, ringhlelhmi cetlawng pawl cu cawlter in cekfelnak an neih lai ah cetlawng pakhat cu cak tukin lamzin pial in a mawng kha an hmu ih cutin an dawi vivo tikah daan lo ih ra luttu ramdang mi pawl an kai ngah thu theih a si. August ni 12 ni ih an kai ngahmi pawl hi Kota Bharu khuapi ih Pelangi Mall nitlaknak lam tiva tlang tluan ah India ram mi mi pathum le Sri Lanka mi mi pakhat an zate mi pali an kai ngah thu. August ni 14 ih an kai ngahmi pawl hi Pacific peng Tandong hmun ih Kelantan tiva tlang tluan ah Kawlram mi mi pariat, mipa panga le nunau pathum, Indonesia mi mi pariat, an zate mi 16 an kai ngah bet thu theih a si. Kai a tuartu pawl hi a ṭhen cu passport an nei nain daan vekin an luhnak hmuh ding an neih lo ruangah le a ṭhen cu ramsung luh theinak caken pakhatkhat an hmuh thei lo ruangah an kaih thu, an kaihmi zate mi 20 pawl cu zingzoinak tuah pelh vivo dingin le cekfelnak nei peh vivo dingin Kelantan ramkulh ih tipi zin kilkhawitu department zungah an hruai ih immigration daan thawn pehpar in thurelsak an si ding thu theih a si. Cuhlei ah Johor ramkulh Pekan Nanas ih immigration department ih zungah daantat ṭheh in thawngto ṭheh zotu Kawlram mi mi 100 telin ramdang mi daan lo ih um mi 113 pawl cu anmai ram ciar ah an kuat tlung zo thu Johor ramkulh immigration department ih thusuahmi in theih a si. August zarh hnihnak ih an kuat tlungmi thawngto ṭheh zomi daan lo ih um ramdang mi sungin Kawlram mi hi mi 100 rori an si ih an lak ihsin a tam bik an si. A dang pawl hi Thailand ram mi mi pasarih, Vietnam mi mi pathum le Tuluk mi mi pathum an si thu theih a si. A ram ih kuat tlung tongtu pawl hi visa a si lo len ramsung luh theinak caken pakhatkhat nei loin Malaysia ramsung ih um pawl an si thu, um theinak ni thla cem zo hnu khal ih umtu pawl, visa, permit ih daan neihmi pawl pahbaltu tivek pawl an si ruangah an pahbalmi thawn pehpar in daantatmi an si thu, daantatmi thawng an to ṭheh hnuah Kuala Lumpur International Airport, Senai International Airport le ramri kek ihsin anmai ram ciar ah an kuat tlung thu theih a si. Tu ahcun dantat a tongtu kuat tlungmi dan lo ih um Kawlram mi mi 100 telin dan lo ih um ramdang mi mi 113 pawl cu Malaysia Immigration Department cun hminsia cazin ah a ret zo ih an bikhiahmi caan cem hlan sung cu ziangvek thuhla khalin Malaysia ram sungah an lut thei lo ding a si. Chin artist pawl in tirik harsa pawl hrang show tuah in bomnak an hawl ding. Chin artist pawl le 777 rawldawl pawl ṭangkhawm in tirik harsatnak tuartu pawl hrang innpi dingnak hrang lungphun pakhat vekin timi thulu thawn bomnak an hawlsak ding tiah theih a si. August ni 20 ihsin ni 21, 2026, sun hnu nazi 2 in zanlam 5 tiang Hlaing peng ṭhen Kan lamzin ih 77 Restaurant hmaiah siseh, August ni 22, 2026 ah Sanchawng peng ṭhen Dagon Center 2 kiang Mene Gongli lawnpi hnuai ah siseh, ni thum sung bomnak an hawl ding thu theih a si. Tilik harsa tuartu pawl bomnak hrang an tuah dingmi show pawl ah mah rori telpi man lotu pawl khalin mah le ti thei tawk cio in pekhlatnak nei cio ding sawmnak an nei ih, mipi hnenin an ngahmi tangka pawl tla cu Chin artist pawl in anmahte lam caw suah in tiliknak hmun rori feh tahratin pekhlatnak an va nei ding ti khalin theih a si. Cuih tilik pawl hrang bomnak hawlnak show ah mah rori a va telpi man lotu pawl cun Daw Nui Tu Za Htwe, Kanbawza Banking, account number 1805 1101 70172340-1, Nui Tu Za Htwe Kanbawza Pay 09 427 359 223 le I Sanda Aung 09 259 169 574 pawl ah pehtlaihnak neih a theih a si. Thuhla cipcial thei duhtu pawl cun Chin Artist Association Facebook page ah siseh, CCA Information Secretary 09 457 986 513 hnenah siseh, suthlam a theih ringring a si. Rihkhawdar le Ṭio nor dingin ralhrang pawl tim an tuah. Mipi neihmi mawtaw 50 lai an hmang tum. Chin ramkulh Falam peng sungih Rihkhawdar ah ralhrang pawl phulsak ding hrang Tidim peng sungih mipi neihmi mawtaw 50 lai ralkap council in a kawh ruangah tualsung mipi le driver pawl an thla a phang zet tiah theih a si. Cuti ih kawhnak ruangah mawtaw mawngtu pawl cun lamtluan ah kah awknak a um a si len ralram ah an nunnak hrang phan um dinhmun a thlen thei ruangah ralhrang pawl phulh ding cu an el cio. Mawtaw saman a hran ih bikhiah a um lo ih ralhrang pawl kha thlah mei ding a si tikah sumpai hnakin sahimnak sawn ruat in an thla a phangmi a si. Mawtaw mawngtu pakhat cun ralkap pawl kan thlah ahcun kanmai nunnak hrang phan a um. Curuangah thlah kan peih lo a si bik, tiah a sim. Atu vekin mipi mawtaw pawl an kawh ruangah mawtaw neitu hrekkhat cun an mawtaw an thup ih a hrekkhat cun Yangon telin khuapi dangdang ah an thlah hai. Khuapawn ah mawtaw suah a remcang nawn lotu pawl cun an mawtaw ke pawl kha an phong lawlaw ih an thup ti tla in an sim. Tualsungmi pakhat cun mi hrek cu an mawtaw an thup, a hrekkhat cu Yangon lam tivek khuapi dangah an mawtaw an suahpi lawlaw. Cutivek tuah a remcang nawn lotu pawl cu an mawtaw ke an phong ih an thup, tiah a sim. Rihkhawdar cu 2023 kum November thla ni 14 ah khan CNA le CC sungtel ralkap pawl in an rak lak ih atu ah hin CC le HPO, Hualngo People Organization in uknak lam ṭuanvo an la. Atu laifang Tidim peng sung mipi mawtaw 50 an kawhnak thuhla cu ralkap council lam cun official in thuthannak an nei hrih lo a si. Ralhrang lam cun India Myanmar sumdawnnak zinpi thupi bik a simi Kali Tamu zinpi an uk ṭheh hnuah Kali le Ṭio zinpi khal uk sal dingin timtuahnak an nei tiah theih a si. Tidim khuapi ih mipi hrekkhat cun ralkap pawl in mipi neihmi mawtaw 50 lai Ṭio nawlnak dingah haihial dingin cazin an la rero zo. A rei hlanah Ṭio lam panin an suak ko ding tiah an rel. Falam khuapi khalah Kali le Hakha ihsin ralkap ra bettu pawl thawn ralkap 800 lenglo an um tiah theih a si. Ralkap pawl cangvaih dan le timlam dan zoh cun Tidim khuapi le Falam khuapi ihsin Ṭio le Rihkhawdar an nol tum a si bik tiah hrekkhat cun an rel ve. Ralhrang pawl in Ṭio le Rihkhawdar an nol tum timi thu a darh zet nain CNA le CDF Hualngo pawl hnen ihsin mipi theih ṭulmi theihternak zianghman an tuah hrih lo thu theih a si. Tonzang khuapi hman anmah Chinland Council ralkap lawng cun ni thum hman an kham duh lo a si kha. Curuangah Ṭio le Rihkhawdar khal hi ni hnih khat hrawng an rak kham kei dung an sip sal ko ding tiah an zum dan an rel ve. Mugaung peng Incingkung khua ah do-awknak a sosang ih ralhrang kuttang ih SNA ralhrang pasarih hnak ih tam an thi. Kachin ramkulh Mugaung peng Incingkung khua ah ralhrang pawl le a kuttang ih um Shanni National Army, SNA ṭangrual pawl cu KIA, KPDF ṭangrual pawl thawn nasa takin an kap awk ih ralhrang lam SNA ralhrang pawl telin ralhrang pasarih hnak ih tam an thi thu, ralhrang ralthuam le hriamhrei tampi an laksak thei thu Kachin hrambunmi thuthang hram ihsin theih a si. Tuizing August ni 18 zinglam nazi 4 hrawngah Mugaung peng Incingkung khua ih ṭanhmun khualtu ralhrang pawl le a kuttang ih um SNA ralhrang pawl cu KIA le KPDF ṭangrual pawl cun an kap hmaisat thu theih a si. Hi do-awknak ah ralhrang le SNA ṭangrual lam cun hriamhma tuar le a thi an tam thu, ralhrang lam a thimi ruang pathum le hriamhrei pahnih cu KIA, KPDF lam in an laksak ngah ih a dang ralhrang a thi ruang pali hi ralhrang le SNA lam in a hnukin an hruai thu theih a si. Kachin thuthang hram cun Incingkung khua ah ṭanhmun khualtu Sakasa le Shanni ralkap pawl cu tuizing nazi 4 hrawngah an kap thawk. A thimi ruang pathum le ralthuam pahnih cu Kachin ralkap lam in an lak. A dang ralhrang a thimi ruang pali cu Sakasa le SNA ralhrang lam in an thial ih an tlan hlo. Hi hnakin hman an neh sawn. Sakakha lamah an tlan tiin kan thei, tiin an tarlang thu theih a si. Incingkung khua hi Mungin, Mukong fehnak tlangleng lamzin kiang ih ummi khua a si ih May thla ihsin thawkin ralhrang le SNA ṭangrual pawl in khua uktu khualal phungki tlawng ih um phungki pakhat le tualsungmi pawl kai in khua sungah ṭanhmun an khual thu theih a si. Spokesperson Daw Khaing Khaing Su cu President Office thuneitu ah a sinak a kai so. Ralkap acozah thlibawm, propaganda machine ti ih theihlar zetmi spokesperson Major General Zaw Min Tun aiawhtu thlibawm pahnihnak spokesperson Daw Khaing Khaing Su cu Minister of Immigration ihsin Minister of the President Office ah a sinak an ṭhansak thu tuihni August ni 18 ah Irrawaddy thuthang cun a tarlang. Minister of the President Office ih thuneitu thar Daw Khaing Khaing Su hi tuiṭum Min Aung Hlaing Russia tlawngnak khalah kaihhruaitu bik a si tiah an rel. Kum 2025 July thla ah khan Daw Khaing Khaing Su hi Min Aung Hlaing in hnaṭuan ṭha laksawng medal a rak pe zo a si. Tuihni August ni 18 tlawngkai ni hnih ni zanlam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in rak ngaisak ringringtu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.